Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó Rohingya maa boinain, baf báiyain? Ze ze durót asó, durót sóhi salamot asó buli acá gorí. Aziya Insaniyot Muhajir TV channel or torfóttu añí Mastor Anuar onorálla ar mottó video loi házir óiyi. Bout dinor video ókkol no tulí de. Hás gorí aziya video gán eén important video de, hámaká saá de video. Video gán cúruttu foijjonto, last foijjonto hámaká video gán saibá. Dusára báindor hañsé video gán share goríba. Ar video gánor mazé hon group or, hon zagat, haré modot goijjé de yían, añí óite, onorá óite video gánor mazé ekká gorí cómo diyóre fúni sai. Rahmatullah barakatuhu. Añí Butidong family group or murubbi hozorot, keén asó, gom asó né ba? Aijjó dekón né yá, onorá ziín niki modot goríbolla diyó, ze eçé niki Bangladecor mazé faní uiththé zaga yíanor mazé, tóile onorá só, mal loiyóre ekkuwa no lo diya goi hoódde kessú, garí loi nizaibá de lamiyóre handól loi diya goi hoódde, tóile onorá video gán só hás gorí, Butidong family group or baf báin de hoódde. Tó onorá hás gorí dua gorí mane faní hoddúr só onorá. Dekkó né mor bazi ókkol. Yián zila ki de? Fúinno né mor adoijja Rohingya baf báiyain maa boinain. Video mazé foóila sátor mazé nam dóijje de hár. Butidong family group or baf báiyaindor modottún faní uiththé de zagar mazé didde onorá só yían hoiyóre onorá hoiyé de fúinno né. Tó modot iín hon zagat dedde? Ze zagat niki Bangladecót gramor mazé, Kumila, Fenir mazé, ze zagar mazé niki faní uiththé, zaga yíanor mazé maa boinainttu gór duar báñgi giyói, taráttu háiddo accíl ín báñgi giyói, goru moóic ókkol beggún mori giyói, báñgi giyói. Maa boinain iínottú de háibolla de honókkan sára nái, honókkan sis nái. Yiánolla buli itaráre kessú modot goijjé de. Ze zagat faní uiththé, Bangladecót, Kumilar mazé, e sissún modot goijjé de. Modot goijjé de honnúa? Modotgar hondhái? Óde ze eggúa niki Butidong family group, zaga bazaga ocimani sódka gorí. Óde Butidong family group or baf báinde modot goijjé de. Noóile onorá só, Insaniyot Muhajir TV channel or mazé onorá góli saiyó. Ziín niki notun notun aiccé de maa boinaine Bangladecór refugee camp ot, iínoré hoór diyé, híinoré thiañ diyé, Arkan zobine maa boinainde hoctho fadde héçe modot goijjé. Diyaraimma ókkolore modot goijjé. Mosjid modorasar mazé modot goijjé. Ehón Bangladecór zobinor mazé faní uiththé de zagar mazé maa boinaindore modot goijjé. Baf báiyaindore modot goijjé. Iín goijjé de hone? Butidong family group or baf báiyainde. Hás gorí añí fura Rohingyare uán hoibolla sai. Añí video yián faiba de. Hás gorí video share goríba. Ar ziín niki Butidong family group or baf báiyainde, ze báiyainde niki modot goijjé, báiyain híinor egana uccí duniyaittú fúrai giyé de ói tákile, duniyait asé de ínolla de, duniyaittú fúrai giyé de ínolla. Onorá Allar waste hámaká dua goríba. Yián óiye de añí Mastor Anuar or request. Tar ekkán hás gorí uán hoibolla sai. Ó Rohingya baf báiyain maa boinain, aziya Butidong family group or baf báiyainde gramor mazé faní uiththé de ín dekí sukór faní rakí no fare. Aziya onorá yó héndilla maa boinain baf báiyainde hoódde héndilla gramot faní uiththé de, e maa boinainde onorá modot gorí zona. Onorá noóile só. Áñçi áñçi fañt dedde modot. Dekkón né hañdót loi loi nizai dedde. Eçé faní hoddúr só. Faní hoddúr de yián onorá só. Tóile ar 1 minit há gorí óre, amar diyan dóri fúni, ki hoódde yián fúni sai. আমাদের ছাত্র শিবিরের জামাতে ইসলামের টিম আছে, এই টিমের মাধ্যমে ত্রাণ সংস্থাগুলা এবং আমাদের দলীয়গুলা আমরা সবগুলা পৌঁছানোর জন্য চেষ্টা করি। আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। এবং যারা প্রাপ্য ঠিক তাদেরকে আমরা দেওয়ার চেষ্টা করি। Iín Butidong family group ottu diyé de, Butidong family group. Butidong ফ্যামিলি ওই যে কক্সবাজার রোহিঙ্গা, ওদের থেকে, বুতিডং ফ্যামিলিগুলো থেকে আমরা আনছি এখানে। অনেকগুলা, 200 নাম আনছি আমরা। Ki hoiyé fúinno né onorá? Ibá óiye de Kumilar uggúa member. Ze zagar mazé faní uiththé member híbayá. Híbayé fanír mazé zaiyóre, híba dhákottu óde ziín niki modot goijjé ín hañdót loiyóre ki hoiyé de fúinno né? Modot hone goijjé hoiyé fúinno né? Rohingya Community of Myanmar Rohingya Muslim Butidong family group ottu modot goittó aiccé dé hoiyé, member hoiyé dé fúinno né? Butidong family group hoiyé dé. Ítalla hoóidde, onora hás gorí Butidong family group baf báin dóre onora dua goríba. Aziya duggún manúic sosai háñçi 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 hañdót loile, hañdót loile, góre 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 zaiyóre kessú no loi dergói, kessú hañdót loi dergói, ek kiyol faní, ek hañçu faní, aij foijjonto faní no lame. Endilla zagar mazé modot gorídde. Tóile ítarallá ki gorá óibo? Hár ottór mazé dua gorá óibo. Ar aññí uggwá Rohingya fua, onora kessú báiyum, kessú fuainiyum, kessú báina óiyum. Tóile añáttu uggwá YouTube channel asé dé, añár channel lói onora ekká subscribe goríba, añár video gán dusára báindor hañsé share goríba, ar hás gorí aññí ó báindor cúkuriya goijjúm, ze báinde niki Butidong family group baf báiyain, onora ze zagar mazé niki añáráre modot dibolla foóñsai diyó, hás gorí yiánor babote onorálla cúkuriya gorí, hás gorí Butidong family group ot zedún niki maa báiyain asó, maa báiyain asó, ulama ekram ókkol asó, ustaz ókkol asó, iín beggúnor añáttu fottú cúkuriya, hás gorí onorálla dua gorí, mumor zindigir mazé endilla bála ham ókkol, yar age zeén niki biyaraimma ókkolore modot goijjó, yar age zeén niki Arkan zominor mazé háiloi no faredde zaga inor mazé 50 lak, 100 lak, 150 lak, 200 lak endilla modot goijjó, ya zeén niki endilla maa boinain ehón Mondu hábittu, Butidong hábittu, ziín niki ehón Arkanottú Bangladecor zominor mazé aiyóre, haindar mazé aiyóre, sára loi no farer, hossón nái, dabai gorí no farer, héndilla maa boinain yar age zendilla modot goijjó, muúntu yó modot goríba buli acá gorír, hás gorí fura kemor mazé Butidong family group baf báindolla mosjide mosjide dua gorédde yián aññí nize hoói fari, hás gorí aññí yó onorálla dua gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.